Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ shawˉ le le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le a yehˇ te leh na laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ shawˉ le le te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te leh maˍ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aw maˇ g'a dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ lehˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ sheˍ law. Chi htaꞈ pa taw, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ haꞈ ve nyi ma cawˬ tuˬ, yawˇ awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw a shu le tehꞈ k'oˆ leh hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi shawˉ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo paw hkuˇ maˇ k'oˆ Leˍviˆ chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ aˉ yanˇ pfuhˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ ve chaw yaˇ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e mawꞈ k'aw hk'oˆ ceh teh taˍ ve law le. Nawˬ nyi sheˍ, chaw hk'awˇ dawˆ leh suh la paˇ neˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui maˇ mawˬ paweh te leh awˬ jaˇ lo jaw k'ai ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e, paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mawˬ paweh te leh teˇ hpawˇ lo jaw k'ai ve chi hk'e taˇ te le. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ga piˇ ve hk'e nawˬ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ le. Chi hk'oˆ kaꞈ, awˬ chawˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ htaˇ awˬ chawˇ tehꞈ shawˍ ve le. Ngaˬ hui te yaꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui loˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve chi hk'e htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Nawˬ nyi sheˍ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo, paw hkuˇ maˇ k'oˆ Leˍviˆ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, chaw hk'awˇ dawˆ leh awˬ hk'e suh la paˇ neˇ ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ kaˬ lo jaw k'ai ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e ve chi awˬ hk'e awˬ chawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ laˬ leh awˬ hk'e chaw hk'awˇ dawˆ leh, suh la paˇ neˇ leh ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ k'ai leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ yanˇ yuˬ taˇ taˍ leh awˬ hk'e ga piˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ chiˇ nyi hk'a sheˍ. Ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mawˬ paweh te leh awˬ teˇ kaˬ lo k'ai ve taˇ te le. Ngaˬ hui ga piˇ g'a ve hk'e, ngaˬ hui te g'a ve hk'e ga piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve yoˬ. Caˉ leh yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu, Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 11, kaˇ naˉ ehˉ 5 te leh 10 awˬ hk'aw lo, shehˍ k'aw hkui htaˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ laˬ leh hkaoˍmonˇ chiˇ la ve awˬ lawn Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te maˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh dawˇ nyi-a veuˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ chawˇ cawˬ leh, shehˍ k'aw hkui teˇ yanˇ, yawˇ geh k'ai leh, Awˬ chawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ hkaoˍmonˇ shehˆ diˬ a ciˉ chiˇ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ toˇ ve yiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ geh gaˬ la leh, yawˇ htaꞈ caˍ piˇ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yehˬ hk'aw chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ taˇ shuˍ shaꞈ laˇ. Yehˬ miˉ hoˆ taˍ peuˬ. Ngaˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ngaˬ geh teˇ geh zuhꞈ hpui hk'aw lo zuhꞈ taˍ peuˬ. Nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ ngaˬ tu maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, yawˇ lehˬ awˬ chawˇ hpehꞈ ve htawˇ, yawˇ tu kaꞈ maˇ tu, piˇ kaꞈ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw oˇ ve g'aˇ hteꞈ lawˬ tcuhˉ taˍ ve pa taw, yawˇ tu leh chaw oˇ ve hk'a loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, lawꞈ loˬ, lawꞈ k'o g'a tuˬ yoˬ. Ca loˬ, ca k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˬ, htawˆ k'o hpawnˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le g'a tuˬ yoˬ. Ca ve chaw htawˇ mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ ve chaw awˬ pon htawˇ yehˬ miˉ hpawnˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha awˬ lawn chaw yaˇ awˬ lawn neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ lawn tehꞈ shehˆ ceuˬ hk'e pehˍ leh ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ bon lawˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nyi sheˍ, kaˇ naˉ 8 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lawˬ hkawˇ tcuhˉ taˍ ve pa taw, yawˇ tu leh chaw oˇ ve hk'a loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui lawˬ hkawˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh, yehˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ chawˇ chi teˇ g'aˇ yehˬ miˉ hpaw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ loˍ ve htaꞈ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htawˇ nawˬ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e suhˆ yuˬ te taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ heˆ. Piˉ laˬ miˬ yuˬ te taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ heˆ. Sho kuiˇ sho baˆ yuˬ te taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ heˆ. Naˍ paw cawˬ htawˇ maˇ kaˇ puiˉ ve, mehˆ shiˍ cawˬ htawˇ maˇ mawˬ puiˉ ve, naꞈ hk'awˇ cawˬ htawˇ shaˉ maˇ g'awˬ puiˉ ve, mawꞈ k'aw cawˬ htawˇ tawˇ maˇ yaw puiˉ ve shaˉ hoꞈ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e teꞈ chehˇ leh co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui lawˬ hkawˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ yawˇ yaw taˍ ve tawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui yonˍ leh g'aˇ va hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ baˇ guiˇ leh ehˍ hk'ehˍ te ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ k'oˆ ve hk'e yawˇ te ve yoˬ. Yawˇ te ve hk'e yawˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 6 ehˉ 18 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha lehˬ heˍ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 11 ehˉ 10 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha yawˇ choˬ kaˬ lo ka tiꞈ te leh yawˇ k'oˆ ve, Lawꞈ loˬ, lawꞈ k'o g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Caˇ loˬ, caˇ k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˬ, htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le g'a tuˬ yoˬ. Ca ve chaw teˇ g'aˇ le le mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ ve chaw yehˬ miˉ hpaw laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ yaw taˍ ve tawˇ, yawˇ ka tiꞈ te laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh g'aˇ va hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw yaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ maˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon g'a lawˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Awˬ chawˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ hkawnˍ mvuhˇ ca chiˇ ve awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ k'ai ve le. Shehˍ k'aw hkui htaˇ yawˇ awˬ chawˇ yehˬ lo k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'e yawˇ loˍ ve chi awˬ hk'e shehˍ k'aw hkui htaˇ loˍ ve pa taw, yawˇ awˬ chawˇ geh hkawnˍ mvuhˇ ca chiˇ ve htawˇ kaꞈ shehˍ k'aw hkui htaˇ yawˇ k'ai ve yoˬ. Yawˇ awˬ chawˇ htawˇ kaꞈ yawˇ loˍ ve hk'e yehˬ miˉ hpaw leh yawˇ htaꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui loˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ tcuhˉ taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ maˇ ca, awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ maˇ ca, awˬ naˍ liꞈ htaꞈ maˇ ca leh, hk'aˬ htaˆ loˍ k'o chi htaˆ ngaˬ hui G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e g'aˇ heuˬ g'aˇ jehˇ leh zuhꞈ ve maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh, ngaˬ hui lawˬ hkawˉ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va tuˬ yawˇ law chehˇ ve G'uiˬsha chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shehˍ k'aw hkui htaˇ awˬ chawˇ geh k'ai leh lawˬ ve hk'e nawˬ htawˇ chi hk'e te lawˬ chehˇ-aw laˇ. Nawˬ awˬ to bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e ceh yuˬ chehˇ-aw le. Shehˍ k'aw hkui htaˇ maˇ k'oˆ, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ maˇ k'oˆ, zuhꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, tu htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw toˇ htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ chi hk'e bon lawˬ chehˇ-aw laˇ. Mvuhˇ shawˉ awˍ caˇ htaˇ, sha g'uˇ awˍ caˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ awˍ caˇ htaˇ, zuhꞈ htaˇ ceh bon lawˬ ve chi hk'e awˬ liˇ ceh te ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh bon lawˬ ve hk'aw teˇ g'aˇ le le a yehˇ te leh awˬ g'aˇ yuˬ puiˉ tuˬ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Caˇ leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve henˇ yuˬ tuˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te lawˬ cawˇ le. Awˬ caˆ maˇ chiˆ chiˆ te leh g'aˇ hteꞈ g'a lawˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Nawˬ nyi sheˍ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo shehˍ k'aw hkui htaˇ yawˇ ve awˬ chawˇ laˬ leh yawˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, Yawˇ htawˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ geh k'ai leh awˬ hk'e hkawnˍ mvuhˇ ca chiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ hk'aw chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ zuhꞈ poˬ taˇ shuꞈ shaꞈ la-oˆ, ngaˬ tu maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve awˬ chawˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, awˬ caˆ maˇ chiˆ chiˆ te leh g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˉ chehˇ ve pa taw, yawˇ htawˇ kaꞈ tu la leh hpaw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ loˍ ve hk'e piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve chi a yehˉ uiˍ jaˇ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ lawˬ tcuhˉ taˍ ve, g'aˇ hteꞈ lawˬ tcuhˉ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a yehˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ chawˇ yehˬ miˉ maˇ hpaw laˇ ceh ceh, yawˇ htaꞈ maˇ piˇ laˇ ceh ceh, yawˇ g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˉ chehˇ ve yoˬ. Maˇ piˇ laˇ maˇ hpehˇ lawˬ tcuhˉ taˍ ve pa taw, yawˇ ve awˬ chawˇ htawˇ yehˬ miˉ hpaw leh yawˇ lawˬ ve hk'e piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve htawˇ kaꞈ chi hk'e te lawˬ cawˇ ve yoˬ. Chi hk'e te lawˬ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e te lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ liˇ ceh te ve taˇ hpehꞈ piˇ le. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo taˇ tuˬ ma yawˇ ve hk'e hk'aw iˉ kaˆ nehˆ ve hk'e ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Caˍ piˉ nehˆ poˬ leh iˉ kaˆ dawˬ ve hk'e ceh taˇ hpehꞈ piˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ leh awˬ hk'e, maˇ g'a maˇ hpehˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ bon lawˬ tuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Laiˉ pawˆ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, yaꞈ nyi maˍ paˍ saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ cawˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ keu la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh lawˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Hk'a yehˇ lawˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ kaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ lawˬ tcuhˉ taˍ ve kaꞈ taˇ te, chi hk'e te ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha nyiˉ te ve hk'e k'ai ve yoˬ. Teˇ pawˆ ehˍ ceh lawˬ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ g'a kaˇ awˬ g'a shiˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ keu piˇ maˍ piˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ Liꞈ hpu awˬ lawn chi htaꞈ nawˬ nyi sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ chi te maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, awˬ chawˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ lawˬ tcuhˉ taˍ ve hk'e g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˉ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ g'a ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e te lawˬ hkawˉ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui chi hk'e dawˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ le. Ngaˬ hui leuˉ leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yehˇ puiˉ tuˬ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e ve dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ve nyi ma k'awꞈ keu la puiˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ lawˬ ve hk'e ngaˬ hui maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma luˬ ve htaꞈ pa taw, lawˬ maˇ lawˬ kaꞈ maˇ g'a-o ve yoˬ. Maˇ kaꞈ maˇ lawˬ gaˇ-o ve yoˬ. Chi maw maw lawˬ kaꞈ maˇ g'a. Teˇ ha pa nyiˇ ha pa teˇ hk'awꞈ lawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa laˇ mawˬ. G'a-eˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh nyi ma luˬ leh bon maˇ lawˬ ve chi hk'e ve awˬ ceuˬ htawˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ te laˇ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ to bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e ceh awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ-aw le. Nawˬ kaꞈ chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ-aw laˇ. Chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, haˆ haˆ tawˍ baˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi awˬ hk'e neˇ haiˬ Saˍtanˍ nawˬ bon maˇ g'a lawˬ tuˬ, bon lawˬ ve htaꞈ hpehˇ baˬ tuˬ, nawˬ htaꞈ tawˍ tsuhˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shehˍ k'aw hkui htaˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ geh k'ai leh yawˇ hkawnˍ mvuh ca chiˇ ve hk'e, g'aˇ hteꞈ lawˬ tcuhˉ taˍ ve pa taw yawˇ g'a ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ bon lawˬ ve htaꞈ awˬ yanˇ maˇ chaweh yehˇ tuˬ, chi ma ceh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Yawˇ lawˬ ve hk'e maˇ g'a ve pa taw nyi ma luˬ leh bon lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehˇ baˬ-oˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ, yaꞈ shawˉ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ puiˉ tuˬ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.